Good morning. Buenos días. She always makes it so hard. She gives you a big introduction, then you got to live up to it. A veces know lo if I hace tan can do that difícil, or te hace not. una I'm gonna introducción try. muy grande y luego tienes que ir al nivel de esa introducción. So Ruby and I come from Corpus Christi, Ruby y yo venimos de Corpus Christi and I was thinking about this morning. y estaba pensando en esto en esta mañana. Corpus Christi and Laredo have Corpus a lot Christi in y common. Laredo tienen mucho en común. They're both port cities. Los dos son ciudades de puerto. Laredo for the land, Laredo para la tierra Corpus Christi for the sea. y el Corpus Christi por el mar. They're connected. Están conectados. What's weird is there's not one highway that goes from Laredo to Corpus Christi. Lo que está raro es que no hay un camino que va de Laredo a Corpus Christi. You have to change roads to get here. Tienes que cambiar de carretera para llegar aquí. But they're connected by the railroad. Pero están conectados por el ferrocarril. It was the Tex-Mex Railroad for over 100 years. Fue el Tex-Mex por más de 100 años. So things come in by sea, Así que las cosas entran por el mar, they come by rail por los traques, to por los Laredo, rieles, por Laredo, or things come by land in Laredo o por la tierra en Laredo, and go to Corpus Christi for export. y van a Corpus Christi para exportarlas. So whether we know it or not, Si lo sabemos o no, we're connected at the hip. estamos conectados en la cadera. Amen. Amén. Amen. That's good. Yes. So we're in this together. Así que estamos en esto juntos. And with Teresa here, Y con Teresa aquí there's a three-stranded cord es un cordón de 3 cuerdas with San Antonio. con San Antonio. Amen. Powerful. Amen. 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 I'm noticing some new crowns out there today. Estoy viendo que hay nuevas coronas allá afuera. How many young people were here yesterday? ¿Cuántos jóvenes estuvieron aquí ayer? Your crown fits you well. Tu corona te queda bien. These young people came Estos jóvenes vinieron and they said, I will wear the king's crown. y dijeron, voy a usar la corona del rey. Can I tell you, God is a generational God. Puedo decirte en esta mañana que Dios es un Dios de generaciones. He lives forever. Él vive para siempre. Our lives are like this. Nuestras vidas están de este tamaño. So to accomplish his will, Así que para lograr su voluntad, he works from generation to generation to generation Él to trabaja de generation. generación a generación a generación. And so the Lord asked the question, Así que el Señor hizo una pregunta. will the next generation take my crown? Si la siguiente generación llevará mi corona. And these young people said yes. Y estos jóvenes dijeron que sí. So give them an Amén. applause. Yes. I want to tell you how important you are, you crown wearers. Les voy a decir qué tan importante es ustedes que usan esas coronas. My father, Mi padre, Clarence Edwin Guernsey, Clarence Edwin, whiter than white, más yes, blanco que blanco, sí. was born in Laredo, Texas Nació en Laredo, Texas, in 1914. en 1914. And his father Y su padre was born in 1845 en in 1845 Broome County, New York. en Nueva York. He joined the militia, Él se enlistó en la the milicia, New York State Militia. en And la that's milicia an del estado de important Nueva fact. York. Ese es un hecho muy importante. In somewhere between 1861 and 1866, well, like Entre- 65. En So you 1861 crown y wearers- 1865, ustedes que usan esa corona, He was 16 years old él tenía 16 años when he joined cuando él se the New York enlistó militia. en la milicia de Nueva York. 16. Tenía 16 años. You are not too young. No estás tan joven. You are important. Tú eres importante. Yes. You are important. Tú eres importante. God has a crown of glory Dios tiene una corona For de gloria you to para wear. ti, para que tú la uses. You are not too old. No estás tan anciano.
He birthed my father in le 1914. He dio was luz a mi 65 padre years en old. 1916 y tenía You are 65 not años. too old. Así que no estás muy anciano. He moved here Él llegó aquí and married Catherine Kelly in 1897. en 1897, se casó con Catherine Keller. ¿Catherine what? In 1897. En 1897. Catherine Kelly. Catherine Keller. They opened up a hotel Abrieron un hotel aquí en Laredo, on Farragut en and Farragut, Santa Isabel, en la calle Farragut y Santa Isabel, across from the railroad. al cruzar de los It was a ferrocarriles. hotel and a livery stable. Era un And that's hotel where that building is where my father was born. y fue en ese edificio They donde mi didn't padre go también to the nació. hospitals. No fueron al hospital. So yes, my roots run deep. Así que sí, mis raíces En Laredo. corren profundo aquí en Laredo. His 13 brothers and sisters were born in that building. Sus 13 hermanos y hermanas nacieron en ese edificio. Wow. And then my father had me in 1962. Y When he luego mi was, padre me tuvo a mí en 1962. Él tenía 48 años. you're important. Eres importante. And God's calling you into the militia Y Dios te está llamando a la Now. milicia ahora. now. Ahora. Amen. That's good. Amen. If you read the news this morning, Si usted escuchó las noticias en esta mañana, at approximately 4 o'clock a.m., aproximadamente a las 4 de la madrugada, Israel's IDF jets Israel, los cohetes de Israel attacked atacaron across the border in Lebanon cruzando la frontera de Hezbollah bases, Hezbollah, las bases de Hezbollah. and there were like over 6,700 missiles Había como más de Aimed at 6,700 misiles aimed at Israel. que se lanzaron contra Israel. What they did was a preemptive strike. Lo que hicieron es ¿cómo dice? Un ataque, Yeah, preemptive like before. sí, antes, Yeah. antes, un And ataque so antes. this wasn't a part of my notes, Esto no era parte de mis notas, as probably a third of it won't be. como la mayoría del mensaje no será, But the Lord told me this morning pero el Señor me dijo en esta mañana that He's preparing His church que Él está preparando su iglesia to no longer be reactionary, para que no seamos but be preemptive pero in que no nature. reaccionemos, sino que estemos preparados para antes en For nuestra far too long, naturaleza. Porque For far too tiempo, long, the church has waited porque por mucho tiempo la iglesia ha estado for esperando the enemy to attack que el enemigo ataque and then did damage control. y luego hacer que haga el daño. So now that God is saying now Ahora está diciendo Dios, ahora is the time es el tiempo to get ready para prepararnos ya, to do preemptive strikes para against the atacar enemy's camp. antes de que el enemigo nos ataque a nosotros. So all of this started in Okay. on So that- January 25th Es ataque preventivo. Eso todo empezó of this year. de enero 5 de este año. The Lord woke me up at 2:12 in the morning El a.m. Señor me despertó What is a that, las 2:12. Was that the third watch, middle of Esa the es la night? es la tercera velada de la noche. And so I know when the Lord wakes me up, I've got to pray. Yo sé que cuando Dios me despierta tengo que orar. But I looked at the clock and I said, 2:12. Y vi el reloj y dije 2:12. Really, God? ¿Realmente Dios? So He told me to look up, Holy Spirit said, look up Isaiah 2:12. El Espíritu Santo me dijo, busca Isaías 2:12. And so I went to Isaiah 2:12 Así and que- it says this. Y fui a Isaías 2:12 y dice esto. For the Lord of heaven's armies has a day of reckoning. He will punish the proud and mighty and bring down everything that's exalted. Pues el Señor Dios de los ejércitos celestiales tiene asignado un día de juicio. Él castigará al orgulloso y al poderoso y derribará todo lo que esté enaltecido.
Some of your versions might say the Lord of hosts, Algunas de las versiones quizá dirá Señor de los ejércitos, but the word used there for host pero is, okay, go ahead. I'm sorry, is the Hebrew word tabal. La palabra hebreo original utilizada aquí es tasab. Dice, es una, okay, go ahead. And what it literally means is a mass of persons, people who are organized for war, Lo que significa es que es una masa de personas organizadas para la guerra, an army. un ejército. The Hebrew word that was used there is plural, so it implies there are multiple armies in heaven. La palabra aquí es plural, por lo que se refiere a múltiples ejércitos. So we know that God can be everywhere at the same time, right? Así que sabemos que Dios puede estar en cualquier lugar al mismo But angels can't. momento, pero los ángeles no. Angels have restraints. They can be one place at one time. Ellos solamente pueden estar, tienen su lugar en un lugar a la vez. They might be able to walk through walls and show up unexpected, Pueden quizás traspasar paredes y aparecerse de repente, but because they can only be one place at one time, God divides them up into multiple armies. pero porque nomás pueden estar en un lugar a la vez, por eso Dios los divide en ejércitos múltiples. And He dispatches them. Y los envía. So I started thinking, Así que empecé a pensar which is dangerous, que es peligroso. and I said, maybe when they talk about multiple armies, maybe they talk about armies in heaven and armies on earth. Entonces empecé a pensar múltiples de ejércitos en el cielo y en la tierra. And so I went to Genesis 32, Así que fui a Génesis 32 and it said that Jacob was on his way y decía que Jacob estaba en camino when angels of God came out to meet him. cuando los ángeles del Señor vinieron a su encuentro. When Jacob saw them, he said, "This is God's camp." Al verlos exclamó, este es el campamento de Dios. So he named the place Mahanaim, Y por eso llamó ese lugar Mahanaim, the place of two camps. un sitio de dos campamentos. God sent angel armies Dios envió ejércitos de ángeles to join with Jacob para where que he se was unieran going. con Jacob a donde él iba. So this go back to Isaiah 2:12, Vamos a regresar nuevamente a Isaías 2:12 and it says a day of reckoning is coming. y dice que el día de juicio viene. That means, and some versions will say, the day of the Lord of hosts shall come. Algunas traducciones dicen vendrá el día del Señor de los ejércitos. The Lord has chosen a day, El Señor ha determinado un tiempo a specific time, específico when He is going to deal and judge the wicked. para juzgar a los malvados. And this is a time like there's a Greek word, it's horeos. Es una palabra griega, oreos, It's not a chronikos or a chronicle time, no but es un tiempo crónico, a specific time, pero es un tiempo específico and it is the opportune time. y es un tiempo oportuno. And I believe that we're quickly approaching that day. Y creo que ese tiempo está llegando We see rápidamente. corruption everywhere. Vemos corrupción en todas partes. You know this. Usted lo sabe. I don't have to talk to you about how crooked we see politics, No tengo que decirles que tan chuecos están los Local. políticos locales, state, Estado, United States, en Estados Unidos, all of the agencies. todas las agencias. We see a pride and arrogance everywhere Vemos- as men rise up. Vemos la arrogancia y el orgullo cada vez que el hombre se levanta. People exalting themselves La gen- above the living God. La gente exaltándose arriba del Dios viviente. A month ago, our president Hace un mes nuestro presidente said this, dijo esto. "Look, I mean, if the Lord Almighty came down Mira, si el Dios Todopoderoso llegara ahora and said, 'Joe, get out of the race,' y dijera, Joe, sal de la
I'd get out of the race. saliera de la carrera. But the Lord Almighty is not coming down. Pero el Dios Todopoderoso no va a bajar. Where's Joe today? ¿Dónde está Joe ahora? You see the arrogance. Si ve la arrogancia, It's like they're challenging God. es como que están desafiando a Dios. And I believe we're getting to a point where God is saying, you will not mock me anymore. Estamos llegando a un lugar donde Dios está diciendo, ya no se van a burlar más de mí. Aleluya. And God says, I'm going to deal with this pride and arrogance, Y Dios dice, voy a tratar con este orgullo y esta arrogancia, but I'm not going to do it alone. pero no lo voy a hacer solo. I'm going to use my church, my ecclesia, Voy a usar mi iglesia to join with me, para que se una conmigo, 2 armies, 2 ejércitos together unidos to defeat the enemy. para derrotar al enemigo. Amén. So that morning when I was awoken in Así January, que esa mañana cuando me desperté en enero, the Lord told me, I'm calling up my militias. escuché a Dios decir, estoy llamando a mis milicias. He didn't say I'm calling up my army. No me dijo estoy llamando a mi He ejército. said I'm calling up my militias. Estoy llamando a mis milicias. It wasn't a word that I used, No era una palabra que yo uso, so I had to look it up. así que la tuve que buscar. And so Webster's El diccionario Webster's dictionary says this: dice esto. a militia is a body of soldiers in a state controlled for discipline. La milicia es el cuerpo de soldados de un estado alistados para la disciplina, Not engaged in actual service pero que no participan en el servicio real, except in emergencies, excepto en emergencias. as distinguished from regular troops, A diferencia de las tropas regulares, whose sole occupation cuya única ocupación is war or military service. es la guerra o el servicio militar, The soldiers are required by law los soldados están obligados por ley to attend military exercises a existir ejercicios militares on certain days only, solo ciertos días, but at other times pero en otros momentos left to pursue se les permite their usual occupations. dedicarse a sus ocupaciones habituales. You see the difference? ¿Usted ve la diferencia? A militia Una milicia is a group of people like you and me es un grupo de personas como usted y yo who have jobs, que tienen trabajos, families, familias, careers, carreras, but when the Lord needs us, pero cuando el Señor nos He necesita, calls us into service. nos llama a servicio. There's a difference. Esa es la diferencia. Encyclopedia Britannica Y la enciclopedia británica said this: dice esto: a military organization una organización militar of citizens, de ciudadanos. again, you and me, Una vez más, usted y yo, with limited military training, con entrenamiento limitado, which is available for emergency service, que está disponible para servicios de emergencia, usually for local defense. generalmente para la defensa local. So this is important Así que esto es importante, because it's for it's for local defense. In other es words, para defensa local. it's not for going off somewhere else, but to No es para defend your own irte- families and your no own es para lands and irte a your otro lugar, businesses. sino es para defender tus propias familias y tus negocios. Militias have been around a long time, Las milicias han existido por mucho tiempo, 2,300 years more. más de 2.300 años o The más. city states years ago in ancient Macedonia, Los estados antiguos They en, had- las milicias de la antigua Macedonia they had ecclesias tenían eclesías who met at the gate que se encontraban en las puertas and legislated, y legislaban, but they had militias pero tenían milicias that protected the city from outside invasions. que protegían la ciudad de invasiones de afuera. Militias existed in the United States Existieron en América del Norte for over 150 years before we became a nation. durante más de 150 años They go- antes de que fuéramos un país. They go back
to 1636 in Massachusetts. Esto va atrás hasta de 1636 en Massachusetts. I was studying some Mexico history Estaba estudiando algo de historia de México and found out that the Cristero Wars y me di cuenta que in the 1920s, que las guerras en 1920, when the government came to take away the power and the right of the church, cuando el gobierno vino a quitarle el poder y los derechos a la the iglesia, people in their cities rose up las gentes en las ciudades se levantaron and stood for the church. y se pararon firmes por la iglesia. Let me ask you this. Déjeme preguntarle esto. Who showed up at Concord and Lexington when the first shots of the American Revolution were fired? Déjeme preguntarle esto. ¿Quién estaba en Concord y Lexington cuando se hicieron los primeros disparos de la Revolución Americana? It wasn't the army. No era el ejército, It was the militias. eran las milicias. I'm going to read to you. Te voy a leer. On the night of April 18th, 1775, En la noche del 18 de abril de 1775, hundreds of British troops cientos de tropas británicas marched from Boston to nearby Concord, Massachusetts, marcharon desde Boston hasta la cercana Concord, Massachusetts, in order to seize an arms cache. para apoderarse de un alijo de armas. Paul Revere and other riders sounded the alarm, Paul Revere y otros jinetes dieron la alarma and colonial militiamen y los milicianos coloniales began mobilizing to intercept the redcoats. comenzaron a movilizarse para interceptar a las cascas rojas. On April 19th, El 19 de abril, the local militiamen, milicianos locales clashed with the British soldiers se enfrentaron con soldados in the battles of británicos Lexington and Concord, en las batallas de Lexington y Concord, marking the shot that was heard around the world. marcando el disparo escuchado en todo el mundo. It was the beginning of the Revolutionary War. El inicio de la guerra revolucionaria. This was the first major campaign of the war, Esta es the what, I'm sorry. of the Revolutionary War, the first Es campaign. la mejor de la campaña de la guerra revolucionaria. Can you imagine what would have happened ¿Se puede imaginar usted qué hubiera sucedido if the militia hadn't been there? si la milicia no hubiera estado allí? The British would have seized all the arms, Los británicos hubieran llevadose todas las armas and it's possible y quizás sea posible the revolution would have never been. no hubiera habido revolución. Amen. It would be 3 more months before we would have an army. Fue pues 3 más meses que pudiéramos tener un ejército. During the American Revolution, Durante la Revolución Americana, the militia provided the bulk of the American forces. ellos son los que suplen las American Army, yeah. el ejército americano. They served as strike units Ellos daban el golpe against the British supply lines. contra las let me look for that because I know that Did you find it? okay, where are you at more or less? Because I'm trying to follow you here. Okay, si vieron comunidades de ataque contra las líneas de suministro británicas, okay, And they stood guard around their cities and towns to defend them. y montaron guardia alrededor de sus ciudades y pueblos, They filled in the army listos para defender del ataque. when there were shortages. Reemplazaron con el ejército continental que carecía de regulares. When the British commanders planned their campaigns Cuando los comandantes británicos planeaban sus campañas against the Continental armies, contra los ejércitos continentales, they had to take into account en el campo tenían que tener en cuenta the size of the militia el forces tamaño de las fuerzas de la milicia operating in those same areas. que operaban en esas mismas áreas The geográficas. British knew the militia were unpredictable, Los británicos sabían que la milicia era impredecible
but they could not neglect them. pero tampoco podían descuidar In some instances, por completo su presencia. En algunos casos, militia units were the deciding factors in las important unidades battles. de la milicia fueron los factores decisivos As we talked about at Lexington and Concord, en batallas importantes. they were entirely fought by militia units. Así como hablamos del Lexington y Concord en Massachusetts, fueron libradas por milicias con algunas unidades de... At the Battle of Bunker Hill, En la batalla de Bunker Hill, it was the militia who served the blow fue la milicia que en las afueras de Boston And que asestó un golpe mortal a los and británicos. defeated the British. The militia were very active also all the way through the Civil War. Las milicias estuvieron muy activas en la guerra de 1812, de la guerra civil estadounidense. If you go to Civil War battle sites, Si usted va a los campos de batalla de la guerra civil, like at Vicksburg, como en Pittsburgh, Gettysburg, Gettysburg, you'll see gravestones usted va a ver grandes piedras with men's names on them, con nombres de hombres and it'll tell you which state and which militia. y que te dicen qué estado y qué milicia. Towards the end of the Civil War, Al final de la guerra civil, the militias were kind of they ceased to exist as much in dejaron de regular service, existir en servicios regulares and the U.S. Army and the y Marines el ejército de Estados Unidos y los marinas became a national force. y se convirtieron en una fuerza nacional. So Así que these local soldiers, estos citizens, soldados locales o ciudadanos became known as the National Guard. se dieron a conocer como la Guardia Nacional. You probably in Laredo Quizás usted probablemente en Laredo have a Texas National Guard here. tiene una Guardia Nacional aquí en Texas. The National Guard La Guardia Nacional are called up in cases of emergency los llaman en casos de emergencia in their local towns and cities en sus ciudades locales and regions, y regiones, like in Corpus Christi. como en Corpus Christi. When a hurricane comes, Cuando viene un huracán, the first people on site, la primera persona que para llegar the National Guard, es la Guardia Texas Nacional. National Guard. I can't remember how long ago it was, but No recuerdo cuánto tiempo hace, Governor Abbott, el gobernador Abbott he called up the Texas National Guard le llamó a la Guardia to the Nacional border. a la frontera. Why? ¿Para qué? Because the national government Porque el gobierno out of nacional Washington de Washington would do nothing. no hacía nada. But the Texas National Guard Pero la Guardia Nacional de Texas was here. estaba aquí. The militias. Remember Las that. milicias, acuérdese. So are militias protected by the U.S. Constitution? Así que están protegidas las milicias por la Constitución de Estados Unidos de América. So I had to ask that Tuve que hacer esa pregunta because the media porque los medios gives the National Guard, le da a la Guardia Nacional, gives the militia a bad name. le da a las milicias un mal nombre. They see us as radicals. Nos ven como radicales. But let me tell you, U.S. Constitution, Pero déjeme decirle a usted que la Constitución de Estados Unidos, Article 1, Section 8, artículo 1, sección 8, says to provide for calling forth prever el llamado the militia a la milicia to execute the laws of the Union, para ejecutar las leyes de la Unión, suppress insurrections, reprimir las insurrecciones and rebel invasions. y repelar las invasiones. That's in our U.S. Constitution. Eso está en nuestra Constitución de Estados Unidos de América. And then in 1791, Y the en, Bill of Rights, en la Carta de Derechos en 1791, the Second Amendment, la segunda enmienda says this: dice esto. a well-regulated militia Dice, ¿qué me dice? Una milicia bien regulada, being necessary siendo necesaria to the security of a free state, para ser asegurada para un estado libre, the right of the people to keep and bear arms, el derecho al pueblo para mantener las armas,
shall not no va a be ser infringed. violado. If they take away your guns, Si se te quitan las armas, they take away your militias. se quitan las milicias. That's good. Mhm. The Lord is saying El Señor está diciendo, the old idea of an army is obsolete. la vieja idea de un ejército es obsoleta. That's right. The battle lines and strategies of the old world will no longer work. Las líneas de batalla y estrategias del ejército del viejo mundo ya no funcionarán. In the old world army, En el ejército del viejo mundo, recruits were conscripted or los, drafted. los reclutos fueron conscriptos o reclutados. Many times made to serve. Los ejércitos se alinearon y hechos para servir. Armies would line up in columns, Los ejércitos se alinearían en columnas maybe 3 rows deep, de 3 o 4 filas de and they would profundidad. face each other in Y an open field, en un campo abierto and they would shoot at each other. y disparaban sus mosquetas y cañones entre It sí. was a bloodbath. Era un baño de sangre. But the militia was different. Aleluya. Pero They la, were- okay, go ahead. Pero they la were all milicia era volunteers. diferente. Todos eran voluntarios. They raised their hands. Levantaban sus manos. They were highly mobile. Eran altamente movibles. They acted like strike units. Había unidades de ataque. They could assemble very quickly. They were ready. Podrían ensamblar rápidamente. They would go under the cover of dark, Vaya al amparo de la oscuridad, operate covertly. de forma encubierta. They would shoot from trees. They would hide behind trees and sniper. Disparaban The enemy. detrás de la cobertura de los árboles. Eran francotiradores. They would choose the high ground. Escuchaban los terrenos elevados. Let me tell you this. Déjeme The, decirle esto. the first one on the scene El primero que llegaba al ataque gets the best position. es el que obtiene la mejor posición. Early, Wow. early bird gets the worm, right? Good descanso. Yeah. So they would choose the high ground. Así que escogían los terrenos elevados. They would then attack the enemy's supply lines, Después atacaban las líneas de suministro del enemigo. disrupt his communication. Interrumpían las líneas de comunicación del enemigo. Can I tell you again? ¿Te puedo decir una vez más? Preemptive strikes. Ataque preventivo. Preemptive strikes. Ataque preventivo es lo que necesitamos. Gideon's 300, remember? Los 300 de Gedeón, The armies were amassed to destroy los ejércitos eran una masa para destruir, the Israelites in that land. para destruir los israelitas y su tierra. So Gideon gets 30,000 men. Primeramente 30,000 hombres, But the Lord whittles it down pero el Señor lo rebaja to 300. a 300 And they go out in the cover of night. y van en la cobertura de la noche, de la oscuridad, And they follow the blueprint of the Lord. y siguen el plano de Dios, Not the blueprint of how they would have normally done it. no el plano como lo hubieran hecho. And you know the story. Y usted conoce la historia. When they broke the pots Cuando rompieron las vasijas and the light shined y la luz brilló and the horn was blown, y sonó la trompeta, the enemy scattered. el enemigo huyó. If you look at Jehoshaphat, Si usted ve a Josafat, 3 different armies came against 3 Judah. diferentes ejércitos vinieron contra Judá. It didn't look good, No se veía bien la situación. but as they were marching out Pero cuando estaban marchando to war, a la guerra, they stopped. se detuvieron. And what did they do? ¿Y qué hicieron? They worshiped the Lord. Adoraron a Dios. And while they were worshiping the Lord, Y what mientras happened to the que enemy? estaban adorando a Dios, ¿qué le pasó al enemigo? The enemy turned on himself. El enemigo se confundió. And Se when they came atacaron over the entre ellos hill, mismos. There was no one alive. Y cuando fueron al campamento no había vida. At Lexington and Concord, En Lexington y Concord preemptive strike. hubo un ataque preventivo. With Israel today, Con Israel hoy preemptive strike. hubo un ataque preventivo. Amén. It's good, yeah. During the Revolutionary War, Eso
volteó la guerra revolucionaria. Many of the members Muchos de los miembros were actually pastors in the Eran, of the militia were pastors. eran pastores. So the militia was made up of homegrown people. Así que la milicia estaba compuesta de, I know I jumped ahead. de personas que fueron crecidos localmente en casa. They lived and trained within the community which they served. Se entrenaban en la comunidad donde ellos servían. They raised their families Levantaban sus... and they held jobs. tienen empleos y formaban familias dentro de las comunidades. But when it came time to fight, Pero cuando llegaban tiempos de, They were the first on the pelear, scene. eran los primeros allí en la but the batalla. importance of being in the city, having jobs and families in the city that they fought, they had skin in the game. Lo importante de tener las familias y el trabajo eran también dispuestos a hacer, I don't know how to say. I don't know how to, yeah, skin in the game. Tienen piel en el juego. Yes. So you see in a big army, Así que en un ejército grande you have lots of people that really don't want to be there. tienes mucha gente que no quiere estar allí. They might be sent across the ocean. Quizá los mandan al cruzar del mar, They don't have a reason to fight. no tienen una razón para pelear, But when you're protecting your families pero cuando estás protegiendo tus familias and your jobs y tus trabajos and your schools, y tus escuelas, you have skin in the game. tienes piel en el juego. So many of these militiamen were Así que actually muchos de estos pastors. hombres milicianos eran pastores. They were referred to as the Black Robe Regiment. Se referían a ellos como el régimen de las capas negras. Yeah. And a man named David Barton wrote a book on that. Un hombre llamado David Barton escribió un libro sobre eso. And one small story, Una historia pequeña. in early 1776, En 1776, with the Revolutionary War really ramping up, cuando la guerra revolucionaria agarraba fuerza, Peter Muhlenberg Peter Muhlenberg was serving as an Anglican minister in Virginia. se desempeñaba como un ministro anglicano en Virginia. One Sunday morning, Un domingo por la mañana, his sermon was from Ecclesiastes 3. su sermón fue de Eclesiastés 3. There is a time for everything, Todo tiene su tiempo and a season for every activity under the y heavens. todo lo que se hace bajo el cielo tiene su momento. When he completed his sermon, Cuando terminó su sermón, he announced, anunció, "This is a time of war." este es el tiempo de guerra. He threw off his black minister's robe Se quitó la túnica negra de to ministro reveal a military uniform underneath. para revelar un uniforme militar debajo. He then strode out of the sanctuary Salió del santuario and he called for a recruitment table y pidió que se instalara una mesa de reclutamiento to be set up outside the church. fuera de la iglesia, afuera de la iglesia. Then he and the militia, Y él y su the milicia, regiment that he assembled, el régimen que asembló, marched off to war. marcharon a la guerra. I can tell you we're in a season of war. Te puedo decir que estamos en una temporada de guerra. Within the militia, there was an elite group. Dentro de la milicia había un grupo de élite. They were called the Minutemen. Eran los Minutemen, los hombres del minuto. As we already said, the militia were men in arms La milicia, como ya hemos dicho, la milicia eran hombres de armas formed to protect their towns from foreign invasion. formados para proteger sus ciudades de la invasión extranjera. The Minutemen were a small, hand-picked elite force Los Minutemen eran una pequeña fuerza de élite cuidadosamente seleccionados, pulled from that militia sacados de esa milicia by their commanding officers. por sus oficiales, los comandantes, los oficiales del mando, del comando. They were chosen for enthusiasm, Ellos eran elegidos por su reliability. Wait, can you just say that very loud? Huh? Can you just say that? Mire cómo eran escogidos. Fíjese a quién escogían. They were chosen for their enthusiasm, Fueron escogidos por su their entusiasmo, reliability, su confiabilidad,
I'm going to say, I need to see them. Yes, and their reliability Y su fuerza física y su responsabilidad and their physical strength. y su fuerza física. They were trained in weaponry, Fueron entrenados en armamento, Tactics. tácticas and military y strategies. estrategias militares. They were always ready when they were called on. Siempre estaban listos At a minute's notice, cuando les pedían en cualquier momento. they were always the first at the battle. Siempre eran los primeros en una batalla And they were able to operate covertly. y pudieron operar de forma encubierta. And let me add, because they were there first, Porque estaban ahí primero, déjeme agregar esto, they got the best position, the high ground. pero eso tenían las mejores posiciones, que era el terreno elevado. Paul Revere was a Minuteman. Paul Revere fue un hombre, fue un famoso Minuteman. I believe that God is calling up a militia today, Creo que Dios está llamando hoy a una nueva milicia, a new militia, una milicia nueva, a spiritual militia. una milicia espiritual. Specifically, he's calling up the Minutemen. Específicamente está llamando a los Minutemen, a los hombres del minuto. He's challenging the old church order Él está cambiando, amén, el modelo antiguo de la iglesia that we've been a part of our whole lives. que hemos sido parte de toda nuestra vida. It's a new season. Es una nueva temporada, It's a season of war, una temporada de guerra, a spiritual war. una guerra espiritual. The old church model El viejo modelo de la iglesia will not be effective no será efectivo against this war that we're in now. en esta próxima temporada de guerra que tenemos ahora. It will require spiritual militias Se necesitará milicias espirituales, armed with spiritual weapons. armadas con armas espirituales. The Bible tells us who our real enemies are, La Biblia nos dice quiénes son nuestros verdaderos enemigos and it also tells us how to fight them. y nos dice también cómo luchar contra ellos. Ephesians 6:12. Efesios 6:12. Your hand-to-hand combat. Porque nuestra lucha, Hold on. Oh. I'm sorry. For we are not fighting against flesh and blood enemies, porque nuestra lucha no es contra seres humanos, but against evil rulers and authorities sino contra poderes, in the unseen world, contra autoridades, contra potestades en este mundo de tinieblas, against mighty powers in this dark world, y contra poderes oscuros en este mundo de and tinieblas, against evil spirits in heavenly y places. contra fuerzas espirituales malignas en las regiones celestiales. I want to read that out of the Passion Translation. Quiero que leerlo de la traducción Pasión, de la Biblia Pasión. Your hand-to-hand combat Vuestro combate cuerpo a cuerpo, is not against human o beings, mano a mano, no es con seres humanos, but it is with the highest principalities and authorities sino con los más altos principados y autoridades operating in rebellion que operan en rebelión under heaven's realms. debajo de los lugares celestiales, For they are a powerful class of demon gods porque son una clase poderosa de dioses and evil spirits demoníacos y espíritus malignos that hold this dark world in bondage. que mantienen esclavizada a este mundo oscuro. You see, we put a face on it. Ve, nosotros le pusimos un rostro a We eso. look at a face in Washington. We look at a face in, Le ponemos una cara o vemos una cara en but our real Washington, enemy is not that person. pero nuestro verdadero enemigo no es esa persona. It's the spirit or demon controlling that person. Es el demonio o el espíritu que controla a esa persona. And taking out that person won't do any good, Y sacar a esa persona no nos va a hacer ningún because that spirit or demon will find somebody else to work algo through. bueno, porque ese demonio va a buscar a alguien más por quien operar. So we have to be on our game Así que tenemos que estar en nuestra batalla as a church, como iglesia, taking up our spiritual weapons from tomando heaven nuestras armas espirituales del and fighting cielo the spiritual battle. y pelear esa guerra espiritual. 2 Corinthians 10, Segunda de Corintios capítulo 10, starting in verse 3. empezando desde el verso 10. For though we live in the world, we do not wage war as the world does. Porque aunque andamos en la carne, como hombres mortales, no
libramos nuestra guerra espiritual según la carne. The weapons we fight with Las armas de nuestra guerra are not the weapons of the world. no son físicos. On the contrary, Al contrario, they have divine power nuestras armas tienen to divinamente demolish poder strongholds. para la destrucción de fortalezas. We demolish arguments Estamos derribando argumentos and every pretension sofisticados that sets itself up y toda cosa altiva against the knowledge of God. y soberbia que se opone al verdadero conocimiento de Dios. And we take captive every thought Y estamos llevando cautivo todo pensamiento to make it obedient to Christ. y lo sometemos a la obediencia de Cristo. Now, a minute ago, Hace un minuto, when I read from the Bill of Rights, cuando leí de los the derechos, Second Amendment, el segundo, the la right to segunda bear enmienda, arms, el derecho a the- cargar armas, the establishment of militias, el establecimiento de las milicias, I said if they can take away your arms, y te dije, si te pueden llevar tus armas, they can take away the militia. se pueden llevar la milicia. Our arms are spiritual weapons. Nuestras armas son armas espirituales. And the enemy will try to convince you Y el enemigo va a tratar de convencerte that you don't have those weapons, que tú no tienes esas armas, that they're not for today, que no son para ahora, that what I'm telling you today que lo que te estoy diciendo hoy is just a fantasy. es una fantasía, But I'm telling you, we have authority and power pero te estoy diciendo que tenemos to poder y stand against autoridad the forces of hell. para pararnos en contra de las fuerzas del infierno. And time's getting short Y el tiempo es más corto because there's a battle going on right now porque hay una batalla que se está llevando a cabo ahora for this country we live in and we love. por este país que vivimos y amamos. Yeah, that's good. Now I'm going to amp it up a little bit. Lo voy a voy a The Amplified Bible. amplificar un poco más, sí. 2 Corinthians 10:3. Segunda de Corintios 10:3. For though we walk in the flesh Porque aunque andamos en la carne as mortal men, como hombres mortales, we are not carrying on no libramos our spiritual warfare nuestra guerra espiritual according to the flesh, según la carne, using the weapons of ni men. usamos armas de hombre. The weapons of our warfare Las armas de nuestra guerra are not physical, no son físicas, weapons of flesh and blood. armas de carne y hueso, sangre. Our weapons are divinely powerful Nuestras armas son divinamente poderosas for the destruction of fortresses. para la destrucción de fortalezas. We are destroying sophisticated arguments. Estamos derribando argumentos Let me stop there right now. What kind of sofisticados. arguments do they have right now? These sophisticated, elitist arguments ¿Qué about clase de argumentos te están teniendo ahorita sofisticados? it's crazy Está loco what they're feeding us today. lo que nos están alimentando hoy. And we shake our heads and we go, how can they do Y that? sacudimos nuestras cabezas y To our decimos, children. ¿cómo pueden hacernos eso a nosotros o a nuestros niños? But the word says here Pero la palabra dice aquí that we have weapons to fight those arguments. de que tenemos armas para pelear esos argumentos. So we are destroying sophisticated arguments Así que estamos destruyendo and argumentos every sofisticados and every exalted and proud thing y toda cosa altiva that sets its up against y soberbia que se opone the true knowledge of God. al verdadero conocimiento de Dios. And we're taking every thought Y estamos llevando and cautivo purpose y propósito captive to the obedience of Christ, cautivo a la obediencia a Cristo. and being ready to punish every act of disobedience Y estando preparados para castigar todo acto de desobediencia when your own obedience cuando vuestra propia obediencia as a church como iglesia is complete. sea completa. Now that, right there, underline it, Eso verse 6. subraya el verso 6. What it's saying is, Lo que está diciendo, when the church is obedient cuando la iglesia es obediente and takes its position y toma su that posición God gave it, que Dios le dio, then it will be able to punish the disobedience. entonces va a poder castigar Against la Christ. desobediencia, But until we're obedient pero hasta que nosotros no to do seamos what God has called us obedientes to do, a hacer lo que Dios nos llamó a hacer,
then none of that can happen. nada de esto puede suceder. Could God do it without us? ¿Que lo puede hacer Dios y nosotros? Sure. Sí, But He chooses pero Él to escoge partner hacer que nos unamos con Él, with us, the church. con la iglesia. That's the way He rolls. Esta es la manera que Él trabaja. Of course, not every person in the church Claro que no todas las personas en la iglesia is going to agree with this. van a estar de acuerdo con esto. Not everyone will think it's their part. Muchos no van a pensar que esa es su parte. Many will mock you when you talk about Muchos these se things. burlarán de estas cosas. They might even disassociate with you Quizás ya ni se unan contigo, ni se asocien contigo. because you're local. Pensarán que estás loco, loca. They might even try to sabotage your efforts. Incluso podrían intentar sabotear tus esfuerzos. The Army calls that friendly fire. Se llama fuego amigo. It's a Amigable. religious spirit that Es un- rises up in the church Es un espíritu religioso to emasculate the church, que se levanta to castrate the church, para castrar la iglesia, to take away the power. para quitarle el poder. It's a spirit that says, sit down and shut up. Es un espíritu que te dice, What will be siéntate will- y cállate. What will be, will be. Lo que va a ser, va a ser. It's not your fight. No es tu pelea. Stay home. Y quédate en la casa, Stay on the pew. quédate en la banca. Mm. That's disobedience. Eso es desobediencia. Because the Lord has called us with a higher calling. Porque el Señor nos ha dado un supremo llamamiento. But see, since the Revolutionary War, things haven't changed very much. Desde la guerra revolucionaria las cosas no han cambiado mucho. When John Adams wrote his memoirs, Cuando John Adams was the second John president of the United Adams, el segundo presidente de Estados Unidos, escribió, second president of the United States. He said that during the Revolutionary War, when it started, que él dijo que durante la guerra revolucionaria, cuando empezó, the young nation was divided. la otra nación estaba dividida. Only 1/3 Solamente un tercio were patriots and fought for freedom. pelearon por la libertad. 1/3. Un tercio. Another third Otro tercio was against the revolution estaba en contra de la revolución and sided with their oppressors, the British. y tomaron el lado de los opresores. They were called loyalists or Tories. Les Loyalists. llamaban leales. And then there was another third Y ahora había otro tercio that sat on the bench, que se sentaron en la banca, on the fence, en la cerca. and did nothing Hicieron nada and said, y dijeron, it is what it is. es lo que es. I'll go whichever one wins. Y me voy con el que gane. We see that today in the church. Vemos eso en la iglesia hoy. We see the part of the church that says no, Vemos a la parte de la This iglesia que isn't for dice today. que no, que eso no es para hoy. and then see the ones that don't care. Y vemos a los que no les They're on the importan. fence. Están en la cerca. Let somebody else fight. Deja que alguien más I'm too pelee. busy. Yo estoy muy ocupado. The odds haven't changed much. No han cambiado las You cosas could mucho. say that the Revolutionary War Usted was puede the decir first que la Civil guerra War. revolucionaria es la primera guerra civil. I've never heard it called that. Nunca le he escuchado que se le llame de esa manera. But as I read this, I said we were divided. It was a civil war then, Pero, al leer esto estábamos divididos entonces, and it's a civil war today. y así que es una guerra civil hoy. Not just an ideology, No solamente una ideología, but even in the church. pero aún en la iglesia. Ujú. What can we do to divert this war? ¿Qué podemos hacer nosotros para divertir esta It's only going to be an guerra? intervention from heaven. No solamente una intervención del cielo. It's only going to be fought with spiritual warfare. Solamente se va a pelear con una guerra espiritual. The real battle is in the spirit realm. La verdadera guerra está en la esfera espiritual. What you see going on Lo que usted ve sucediendo right now in the natural, en lo natural, I can tell you it's much bigger and more furious le in the puedo spirit decir realm. que es más grande y más feroz en la esfera espiritual. And if you want the tide to turn Y si in- usted quiere in the physical, que cambie en lo físico, you got to press into the spiritual. tiene que empujar, apretar en lo espiritual. And I want you to know that we're, as a church today, Y quiero que sepa que como iglesia hoy being called up to be a part of this battle. nos están llamando para ser parte de esta batalla. Know that just as the Minutemen, Así como los hombres del minuto, the commander, el comandante, the Lord, el Señor, has handpicked you
te ha escogido a ti. He's handpicked us Nos ha escogido a nosotros for such a time as this. para este tiempo como este. He's calling us to be Minutemen, Nos está llamando a ser hombres y mujeres del minuto. to be ready within a moment, Que estemos listos, preparados dentro de un minuto. willing to lose sleep if necessary, Dispuestos a perder el sueño si tenemos que perder. willing to go wherever the Spirit leads, Dispuestos a ir a donde el Espíritu nos lleve. to act as strike units, Para hacer ataques de unidad. willing to leave some friends behind if Y necessary. dispuestos a dejar atrás algunos amigos si es necesario. Now, I was thinking about this call to be militia, Estaba pensando en este llamado de ser una milicia. and I know that we've been taught for years Y sé que hemos sido enseñados por años that we're the ecclesia. que somos la iglesia. It doesn't have to be one or the other. No tiene que ser uno o el otro. This isn't a message that replaces the ecclesia. Este no es un mensaje que reemplace a la iglesia, It's a message that adds to the ecclesia. sino que es un mensaje que le agrega a la iglesia. So if you look at Matthew 16, Así que si usted ve en Mateo 16, verse 18, verso 18, Jesus gives us our commission, Jesús nos da nuestra comisión, our assignment. nuestro asignamiento. And I say to you, Peter, that you are Peter, Y te digo a ti que tú eres Pedro, and on this roca, y en another word I esta learned roca, that- ¿verdad? ¿No? You know I will Spanish. build my church, Voy a construir, voy a edificar and the gates of hell, mi iglesia, y las puertas del shall not infierno prevail against no it. prevalecerán contra ella. when it says the gates of hell, it Cuando dice implies que las puertas del infierno us going out. implica que nosotros vamos a salir hacia afuera. it didn't say just protect your gates. No dice que solamente protejas tus It puertas. says you're going to storm the gates of the enemy Dice que vas a atormentar las puertas del enemigo to take the fight to the enemy's camp. para llevar la batalla al campo del enemigo. Preemptive. Ataque preventivo. Don't wait till he's at your gate. No esperes hasta que esté en tu puerta. After it's too late. Va a ser demasiado tarde. No, you take the fight to the enemy. Llevas la pelea al enemigo. Mm, That's good. mm, I keep telling them. mm. Tell the church all the time. So, in Matthew 16:19, Así que en Mateo 16, 19, God gives us the authority. Dios nos da la autoridad, He gives us the blueprint. nos da el plano, He gives us the battle plan. nos da el plano de batalla. And I will give you the keys to the kingdom of heaven, Y te daré las llaves del reino de los cielos, and whatever you bind on earth y todo lo que ates en la tierra, in this realm aquí en esta esfera, will be bound in heaven, quedará atado en los cielos, in the spiritual realm. en la esfera espiritual. And whatever you loose on earth Y todo lo que desataras en la tierra, will be loosed in heaven. quedará desatado en los cielos. So that means that we have the ability to bind the strong man, Así que tenemos la habilidad para atar al hombre fuerte, the enemy, al enemigo, and at the same time y al mismo loose the tiempo captives. soltar a los cautivos. But I believe we have the authority to evict the enemy. Pero tenemos la autoridad para atacar, para desalojarlos de la tierra. Amen. Get Some 'em out. examples of a spiritual militia. Estos son algunos de los ejemplos de la milicia espiritual en acción. Say someone receives a prophetic word Diga que alguien recibe una palabra profética or a warning maybe from God o un aviso de parte de Dios that there's some danger on the international bridge. que hay peligro en el puente Or internacional. maybe your water supply, a dam is in danger. O quizás tu provisión de agua. More than likely, Quizás the ecclesia la iglesia meets se une, and says it's time to take action. es tiempo de tomar acción. But when they go out from that meeting to that place, Pero cuando salen de esa It's the reunión militia. a ese lugar, son la milicia, dispatched on site. enviados. So as a militia, Así que como la milicia, we take the fight to the enemy. llevamos la pelea al enemigo. So what do you do when you get there? So, ¿qué hace cuando usted llega allí?
Now, we as Texas Apostolic Prayer Network have done this many times. Y nosotros como esta red social de Texas Apostolic Prayer Network, Most of the time, we don't know what we're going to do. hemos hecho esto y la mayoría de las veces a veces no sabemos ni qué vamos a hacer. We just know the Lord said go, Nomás sabemos que el Señor dijo, vayan. and so we go. Así que vamos. And then we say, Lord, what do you want us to do? Y después decimos, Dios, ¿qué es lo que tú quieres que hagamos? We use discernment. Usamos discernimiento. We ask Holy Spirit for direction. Le pedimos al Espíritu Santo que nos dé dirección. It might be to pray protection over that site, Y quizás nomás es orar por protección sobre ese lugar. that those angel armies Que we los talked ejércitos about, de ángeles de los cuales hemos hablado, that are there with us, I guarantee que you, están ahí con nosotros, que les puedo to garantizar, form a protection around that bridge. formen una protección alrededor de ese puente. Pray for the Lord to scramble the communication in the enemy's camp. Ore para que la comunicación del enemigo sea distorsionada. Maybe the Lord said just pray in tongues. Quizás a lo mejor Dios te dice nada más, ora en lenguas. We've done that many times. Hemos hecho eso muchas veces. Just pray in tongues. Ora en lenguas. Decree the word of God. Decreta la palabra de Dios. Worship. Adora, alaba. You know, we were called, Teresa was with us, with Ruby and I and some other people. And Teresa y Ruby y yo y otras personas we went to a place, fuimos a un lugar and it had an evil thing sitting up on top of a court, not a courthouse, but an opera house. había una, what was it? An evil? As evil Ah, thing. algo de maldad en una casa de ópera. And we went because the Lord said go. Y el Señor nos dijo vayan porque el Señor nos And dijo so we vayan. were ready. Y así que nosotros estábamos listos. Man, we're going to rebuke it. We're going to bind it. Vamos a reprender, vamos a atar. We're going to tell the Lord to tear it down, a Y storm to vamos come a and blow it decirle a away. Dios que lo destruya, que venga, que envíe una tormenta para que lo destruya. And the Lord told us the same thing he told Jehoshaphat. Y el Señor nos dijo lo mismo que le dijo a Josafat. You worship me, Adórame. and I'll take the power away from that thing. Y yo le quito el poder a esa I'll cosa. strip it of its power. Le quito el poder. It might not come falling down in the natural, Quizás no se caiga en lo natural, but it's going to be powerless. pero no va a tener poder. So you see, you never know what you're going to do. It's a Así spiritual que battle. nunca sabes lo que vas a hacer porque es una guerra It's not a espiritual, physical one. no es una física. We keep making it physical. Le seguimos haciendo físico, But we have to be smart. pero tenemos que ser As inteligentes. Jesus said, wise as serpents, Así serpents, que seamos sabios como las wise as serpientes. serpents. Yeah. Ajá. We've got to be prayed up. Y tenemos que orar y estar orados. We need to have prayer cover when we go out. Tenemos que tener cobertura de oración. Think of it this way. Piénselo de esta manera. How many times you watched a Western movie ¿Cuántas de veces a usted ha visto una and one of the guys has to run out in the street or across to get something, y uno de los hombres tiene que salir a correr a traer algo and he tells the guy with him, y le dice al hombre que va con él, cover me. cúbreme. So the guy starts shooting, Y el and so the varón enemy is está distracted tiroteando y el enemigo está distraído, while the other guy runs around. mientras que el otro corre. Can I tell you, when someone's going out, Te puedo decir que cuando alguien sale, it's important to have prayer cover, que usted tenga cobertura de oración. because when you're setting prayer covering, somebody's going out, Porque cuando usted es enviado a un asignamiento you're distracting the enemy. y tiene esa cobertura, está distrayendo al enemigo. And so the one that's going out can be Así que el que covert. está saliendo Now also you have to remember your assignment. tiene que acordarse de su asignamiento. When you go out, Cuando usted sale, follow the blueprint, siga el plano, follow the assignment, siga el asignamiento, because I've been out with people porque yo he estado con personas who get distracted. que se distraen. Ya. And they want to do this, and they Y want to do quieren that, hacer esto, and y they want quieren to do hacer this, lo and otro. they want to do that. Well, that's not what God had us to do. Eso no es lo que Dios quiere que It hiciéramos. might be one simple thing He told you to do, Quizás es una cosa sencilla que Él te but you dijo want to que make a hicieras. big thing and take care of everything. Y usted quiere hacer una cosa grande You might not have the tomar todo en authority to sus do those manos. other things. Y quizás no tenga la autoridad para hacer eso. You weren't called to do those things. No te ha llamado Dios para hacer eso. You work your way out from undercover. Sales debajo de tu cobertura. So you have to stay true Así que te tienes que mantener to what the Lord says. verdadero a lo que Dios te Jesus had many te dijo. opportunities Jesús tuvo muchas to oportunidades heal the sick, de sanar al enfermo, raise the dead. levantar al muerto. But what did He say? Pero ¿qué dijo? I do only what the Father Solamente hago says do. lo que mi padre me dice. If que you haga. do only what the Father says do, Si usted hace solamente lo que el Padre le dice, you follow Holy Spirit, sigue al Espíritu Santo, you will not fail. no vas a fallar. Objective will be met. El objetivo será logrado.
Amen. Yes, something- Aleluya. Over the years, Ruby and I are co-coordinators along with your Pastor Esther in the Beulah region here. Valley Sobre region. los años, Ruby y yo hemos sido parte del concilio y cubrimos esta región. And where Esther is in the in San Antonio, a different region, En Teresa está en San Antonio, una región diferente. so we're very familiar with Estamos going muy, out. estamos muy familiarizados en salir. We never called it militias. Nunca le llamamos milicias, We didn't have a word for it. no teníamos una palabra para ello. When we used to gather Pero nos unimos to legislate, para legislar we didn't call them tribunals. y ni le llamábamos tampoco tribunales. But the Lord gave us a word for it. Pero Dios nos dio una palabra para ello. So I believe the Lord has given us a word Así que creo que el Señor nos ha dado una palabra for when we go out. para cuando salgamos. Amén. But the Lord has sent us on many assignments. El Señor nos ha enviado a muchos asignamientos. We've gone to rivers, Hemos ido a los ríos, every river in Texas. a casi todos los ríos de Texas. Sometimes it was as simple Algo a veces era sencillo, as wrapping a scripture around a rock and throwing it in the middle of the river. como volver una escritura en una piedra y lanzarla en el río. I remember we went up, was it the Frio River? Or the Creo que Nueces? fue el río frío. And we were wrapping a paper around a rock Estábamos envolviendo un papel we were en praying and worshiping. en una piedra y adorando y alabando. and throwing a rock, Y tiramos la piedra and people on the shore y la gente en las shore, ¿cómo se dice? thought we were loco. En la orilla de la, ¿verdad? Pero hay una palabra. Bueno, pensaban que estábamos locos. They thought we were loco. They thought we were crazy. You know, you can never be ashamed Nunca puedes tener vergüenza, no, of the Lord Jesus Christ del Señor Jesucristo, no, and what He calls you to do. y a lo que Dios te llama a hacer. David said, I'll be even more silly than this. Les digo, Dios, David dijo, me haré más vil que esto. Mm. Amén, amén. We've been called to reservoirs and dams, Hemos sido llamados a reservas y a presas, to water treatment plants, a plantas a plantas de agua, to ports. a puertos. We've driven around the port of Corpus Christi, I can't tell you how many times. Hemos manejado alrededor del puerto de Corpus no sé ni cuántas veces. We've been called to military bases. Hemos sido llamados a bases militares. We've been to all 254 courthouses in Texas. Hemos ido a las 254 juzgados de We've been Texas. called to schools, Hemos ido a las escuelas, elementaries, junior highs, primarias, high secundarias, schools, preparatorias, universities. universidades. Like Minutemen. When we were called on, we went. Como los hombres del minuto, saltamos a la acción. These were preemptive strikes. Estos eran ataques preventivos. You will never know, we will never know Nunca vamos a saber what plans the enemy had qué planes tenía el enemigo that were diverted que fueron by our divertidos obedience por nuestra obediencia to the Lord Jesus Christ. y por el We'll never Señor know. Jesucristo. Nunca lo vamos a saber. Mm. Amén, amén. Mm. We know a lady in Uvalde, Conocemos a una señora en Uvalde and the Lord wakes her up in the middle of the night, a la que Dios despierta a menudo and she's a de la worshiper. noche And He tells her to get in her car, y solo le dice que se suba a su drive carro, a su automóvil drive around her city. para conducir por su ciudad. Sometimes she drives around her city for maybe an hour or two. A veces maneja alrededor de su ciudad por una hora o dos, She prays in tongues. ora en otras lenguas She worships the Lord. y adora al Señor. She never knows why, Nunca sabe por qué, but who knows pero quién sabe what was diverted, qué fue frustrado, what plans of divertido, the enemy were scrambled qué planes del el enemigo fueron by that simple act of obedience. revueltas por ese acto de obediencia. I believe that the Lord God right now is calling us Creo que Dios ahorita mismo nos está llamando to be a militia, a ser una milicia, to be willing, para que estemos dispuestos.
to be obedient, que seamos obedientes, to be ready, que estemos preparados as the word says, in season and out, en temporada y fuera de temporada, and to be attentive. y que estemos atentos. I want to wrap up this morning. Quiero concluir en esta mañana. Don't worry, the lunch crowd, you'll be the second wave. No te preocupes por la hora de comida, vas a ser la segunda ola. The Methodists and the Baptists will be gone. Ya se fueron los metodistas y los bautistas. I want to read to you from Ephesians 6, Quiero leer de Efesios 6, but I want to read it in the Message pero te lo voy a leer de la Biblia, el mensaje, because I believe it wraps it up. porque creo que lo concluye bien, lo envuelve bien. Ephesians 6:10, Efesios 6:10, and that about wraps it up. y esto lo dice todo. God is strong, Y eso es todo. Dios And- es fuerte and He wants you to be strong. y te quiere fuerte. So take everything the Master has set out for you, Tomad pues todo lo que el Maestro os ha preparado, well-made weapons armas bien hechas of the best materials, y de los mejores materiales, and put them to use y úsalos so that you will be able to stand up para que puedas hacer frente to everything the devil throws your way. a todo lo que el diablo te ponga en camino. This is no afternoon athletic contest Esta no es una competencia atlética vespertina that we'll walk away from and forget about de la que abandonaremos y olvidaremos in a couple hours. en un par de horas. This is for keeps, Esto es para siempre. a life and death fight to the Una finish lucha a vida o muerte hasta el final against the devil and his angels. contra el diablo y todos sus ángeles. Be prepared. Estad preparados. You're up against far more than you can handle on your own. Te enfrentas a mucho más de lo que puedes manejar por tu cuenta. Take all the help you can get. Toma toda la ayuda que puedas conseguir. Every weapon God has issued, Cada arma que Dios te haya dado, so that when it's all over, para que cuando todo termine, but the shouting, excepto los gritos, you'll still be on your feet. todavía estés de pie. Amén. Yes, God. Praise God. Praise God. I tell you, it was a powerful thing yesterday when I saw these young people Ayer esto fue algo muy poderoso cuando vi los jóvenes take that crown. tomar esa corona. Because the Bible says Porque la Biblia dice that the crown might not be handed off to the next generation. que porque quizás la corona no se vaya a delegar a la siguiente generación. I can tell you the parents and leaders of this church Te puedo decir que los padres y líderes de esta iglesia have prepared the next generation. han preparado a la siguiente generación. You as parents have done a phenomenal job with these young Ustedes people. padres han hecho un trabajo fenomenal con estos The jóvenes. teachers and leaders, pastor, Los maestros, los líderes, la pastora have taught you the truth. te han enseñado la verdad. She's inspired you. They've inspired you. Ella te ha inspirado, ellos te han inspirado. And you know there's a fight to fight. Y tú sabes que hay una pelea que pelear. You're aware of this. Estamos conscientes de And you're esto. already equipped. Y ya estás equipado. I applaud you for Te that. doy un aplauso por eso. When I came in after seeing the way the Friday night thing went Cuando llegué y cuando vi lo que sucedió aquí el viernes and Saturday, y el sábado, I'm like, what can I teach them? ¿qué te puedo enseñar? They already know. Ya saben, So I'm just here to inspire you. estoy aquí para inspirarte. Don't get out of the fight. No te salgas de Run la to the pelea. fight. Corre a la pelea. You know, I've got Thank you. Ruby and I have Yes. 4 grandkids. Ruby y yo tenemos 4 nietos. And I was thinking about this. Y estaba pensando esto. And 20 years from now, En 20 años de aquí, when my grandkids come cuando mis nietos vengan and they say, Papa, y digan, papá, what did you do back in 2024? ¿qué hiciste en el año 2024? 2024? What were you doing ¿Qué estabas haciendo when all that crazy stuff happened? cuando todas esas cosas locas estaban sucediendo? I don't want to tell them No les quiero decir that I stayed on the porch que me quedé en el portal, in a rocker en una mecedora, drinking iced tea. tomando té. I want to be able to tell them I fought. Quiero poder decirles que peleé. I want to tell them I gave it everything I had Le di todo lo que podía darle, because their future is important to me. porque su futuro es importante It's para not mí. about our future. No se trata de nuestro futuro. When you're my age, Cuando you don't tienes mi even edad, buy green bananas anymore. ya no compran ni plátanos verdes. Did y'all get that? Chuck Goodwin.
It's about our children Se trata de nuestros hijos and our grandchildren. y nuestros nietos. We got to stay in the fight. Tenemos que mantenernos en la Do you think batalla. those people in the Revolutionary War, ¿Usted cree que esas personas en la guerra many of revolucionaria, them were wealthy? muchos de ellos eran personas ricas, They had it made. la tenían hecha, They had no reason to fight no tenían razón por qué pelear, except for their children excepto que por sus hijos and their grandchildren y sus nietos and the generations y ahead. las generaciones por venir. Heavenly Father, I thank you Padre Celestial, te doy gracias that you've given us que nos has dado power and authority, poder y autoridad and you've given us a direction, y nos has dado dirección and you've given us the weapons we need, y nos has dado las armas que mighty and necesitamos, powerful weapons of heaven. poderosas, And you've seated us in heavenly places, y nos has sentado en lugares celestiales and you've chosen us and handpicked us y nos has escogido for a time such as this. para este tiempo. And Lord, our decree today is Y yo decreto hoy we will stand with you, Lord. que nos mantendremos We will go firmes forth y avanzaremos against the powers, en contra de los the poderes, principalities, los and the principados wickedness of this age. y las maldades And we will stand de esta firm temporada y nos mantendremos firmes In the power that you've given us, en el poder que tú nos has and the dado authority, y en la autoridad and this country, y en este país, America, América, will be saved. será salvo. Amen. Amén, amén. Okay. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Wasn't this good? ¿Se gozaron, hermanos? Was it good? Say, Frank, thank you so much. Dígale, Frank, muchas gracias. Ruby, thank you so much. Amen. Wow, wow. You know more history of the United States now, right? Ya conoce más historia de Estados Unidos. Because you're not getting it anywhere. You know, they're destroying America. En vez de darte la historia y la bendición de vivir en este país, amén. They're destroying America. Están destruyendo nuestra América. But we're not going to let that happen. Right? We say no this morning. Vamos a permitir eso. I didn't hear a no, but from Franco loud enough. Amen. We're not going to allow that. No vamos a permitir que el enemigo destruya América. Nobody. No, devil. Don't think so. Hallelujah. Not on our watch. Hallelujah. We're going to stand firm. Nos vamos a parar firmes. Hallelujah. Because we're a mighty militia. Porque somos una milicia poderosa en Cristo. Amen. Do you feel mighty? The power of His might is in you. El poder de su fuerza está en ti. So you're a mighty man and mighty woman of God. Eres un hombre y una mujer poderosa de Dios. You're the man and the woman of the minute. Eres el hombre y la mujer del minuto. Hallelujah. Yes? Hallelujah. Thank you, Jesus. I was beginning to worry. Hallelujah. Well, anyways, we're going to dismiss our Facebook audience. Vamos a despedir a nuestra audiencia de Facebook. We thank you so much. Remember that you can bless this ministry. Usted puede bendecir a este ministerio through PayPal and Venmo. PayPal and Venmo. You can write a check to Christ Miracle Center and send it to 4400 Sanders Avenue here in Laredo, Texas. Let's keep our church doors open, our local church. Bless them, hallelujah. You that are online church, la iglesia que está en línea, hallelujah. Be faithful, hallelujah, not only to join us for services at 11 a.m., no solamente para acompañarnos en los servicios de las 11 de la mañana, but to finance the church, amen, your local church, para financiar también su iglesia local. We love you and we'll see you Wednesday, 6 p.m. on site only, los miércoles aquí en sitio a las 6 de la tarde y los domingos a las 11 de la mañana, and Sundays at 11 a.m. on site and online. We love you. Have a wonderful, blessed day in Jesus' name. Amen and amen.